Tabrat n umusnaw. Ukyis akked umejhul. Nudaɣ ad fehmeɣ d acu i d lekyasa, i d lehbala, i d lejhel. Agellid ara yeṭṭfen amkan-iw, d acu ara yexdem n zzyada ɣef wayen akk i xedmeɣ? Walaɣ belli axir lekyasa wala lehbala, axir tafat wala ṭṭlam. Ukyis iẓra anda i yetteddu, amehbul itteddun di ṭṭlam, lameɛna ẓriɣ belli taggara-nsen yiwet. Nniɣ deg wul-iw, imi d ayen i yettraǧun amehbul i yi-yettraǧun ula d nekk, d acu ara yi-d-texdem lefhama n waṭas? Daɣen nniɣ deg wul-iw, ayagi yakk d abbu. Am ukyis am umehbul, ccfawat-nsen ur ttdumunt ara, axaṭer kra n wussan kan ad ten-ttun medden. Ukyis ad immet akken yettmettat umehbul. Kerheɣ ddunit, axaṭer ayen akk yettwaxedmen deg-s ɣur-i diri-t. Kullec d abbu, am win yettabaɛen aḍu. Kerheɣ leɛtab i ttɛettibeɣ di ddunit-agi, axaṭer ad t-id-ǧǧeɣ i win ara d-yasen deffir-i. Anwa i yeẓran ma d ukyis neɣ d amehbul ara yili? D netta ara iweṛten leɛtab-nni i d-ḥerraɣ s lekyasa di ddunit-agi. Ayagi daɣen d abbu. Wwḍeɣ almi ndemmeɣ di leɛtab akk i ḥetbeɣ di ddunit-agi.